Ayşe Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet, şimdi siz yaklaşık olarak belki 1 ya da 1,5 aydan, belki 2 aydan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet. Küçük bir kontrol için geldiniz. Ben size böyle bazı sorular sormak istiyorum. Bunu şundan dolayı yapıyorum. Aslında bu tedaviyi en iyi kullanan kişiler anlatıyor. Evet. Şimdi siz bize gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Neler yaşıyordunuz? Bunları bir anlatır mısınız? Nelere başvurdunuz? Çok sık horluyordum çünkü kendi horlama sesim beni de rahatsız ediyor ve uyandırıyordu. Normal horlamada kişi bunu fazla duymuyordur ama bizimki farklı olduğu için bu apnere kendi böyle kükrer gibi horluyordu ve uyanıyordum. Bu kadar sıklıkla uyanmak benim uyku düzenimi bozuyordu. Uyuyamadığım için de sabahları çok yorgun, sinirli, sanki gece hiç uyumamış gibi o şekilde kalkıyordum. Peki ne gibi tedavilere başvurdunuz bu sorunuzu gidermek için bizden önce? Sizden önce Acıbadem Hastanesi'ne gittim. Orada kulak burun boğaz servisine müracaat ettim. Laboratuvarda yattım, uyku laboratuvarında 2 sefer. Yapıldı, uyku apnesi tespiti yapıldı. Ve küçük bir operasyon mu yapıldı? Evet, yumuşak doku ablasyonu deniyormuş. Radyo frekansla 4 seansta falan o küçük dilimi küçülttüler benim. Çok geçici süre faydasını gördüm. Sonra tekrar devam etti. Sonra ne oldu? Şimdi bu böyle hep devam edince kaç senedir böyle horluyor bir hayat sürdüm. Sonra tesadüfen seyahate gittiğimde bir akrabam bana tavsiye etti. Böyle ablacığım dedi, çok memnunum. İlle sen de git İstanbul'a dönünce dedi. Sonra size bize geldiniz. önerdi. Evet ve size geldim. Şimdi şu anda çok memnunum. Faydasını da gördüm. Mesela daha o siniriniz, stresiniz azaldı mı sizce? Tabii çok güzel oldu. Evet, biraz daha. Evet, çok faydasını gördüm yani. Bir de bu arada tansiyonumun düştüğünde bundan olduğunu ben kendim bilmiyorum. Evet. Şimdi yarın doktor kontrolüm var. Şöyle, bu hastalık nedeni belli olmayan tansiyon yapabilir mesela. Evet. Bütün kalp değerleriniz vesaire normal çıkar ama yüksek tansiyon vardır. Çoğu zaman bu uyku apnesinden dolayı kaynaklanabilir. Evet. Çünkü başka hiçbir sebebim yok. Evet. Çok huzurluyum. Allah'a çok şükür bir sıkıntım, derdim yok. Evet, güzel. Niye böyle çıksın, tansiyon çıkıyor, iniyor falan, ama gece düzensiz bir uyku olduğu için, böyle uyandığım için, bir de etrafı rahatsız ediyorum. Onu da hissediyorum. Torunuma gidiyorum veya torunum geliyor, beraber yatıyoruz. Çocuk da öfkeleniyor. Anneanne horlama dedim sana diyor filan böyle. Evet. Yani onun için başkalarını da üzdüğüm için sıkıntı oluyordu. O zaman güzel, artık bir sonraki kontrolde tekrardan görüşürüz. Evet. Teşekkür ederiz yorumlar için. Rica ederim. Ne demek? Bir daha ben ne zaman geleceğim? Artık bir sıkıntı olursa geleceksiniz. Tamam. Sizin güler yüzünüzü görmeye gelemeyecek miyim bir daha? Sağ olun. Teşekkür ederiz. Oldu. Ben de çok teşekkür ederim.